Mama, was ist los? Guck mal, meine Finger blutet. Oh Gott, du musst direkt zum Krankenhaus. Yadê! Yadê! Law hala! Mitlîka xwe çirand. Ma tu tebiti? Ma tu tebiti? Yadê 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 Rabbelê dil bi kulê yadê.